Railangbe ge, anui kat kam da, leu lei ze, pe bau ruagene, ningnui ne leu ra ze, chief guest te lau kacheube ze. Pau ziegene, chomai namai gu du, anui member ramme ne chief guest tew ra bang ge, haimna mi lung ge, acheu ze hangkam ra de lei. Namai a, iya, acheu ze sapui ra de lei, leu du, mi sui de lei, aigumbe youth club pung ze, pungchube ze, sa ra za ra, misuang a lau su, railangbe ge i, aige, anui gu senior, Podirang Bemriame, youth ge, pungchum bau du, guai rei gu lei, pechâng chaine, pesin perin tew ze, i ne sa gu lei. Aige anui pau, Podirang Bemriame, nang reu su ai wang chu kuai de. Peipa ne youth club pungchu rasam sai, sa lu pechâng, i ne sa da de. Sui da. Ai ne, sa ku ra du nan num tem da. Ana, so i pai te sai te, wang nan num tem, sa ra, au lum sui da. Railangbe ga, ai gan ka, ni bam ga ka, pui du mei ma ku nia le pe, ni lung ke nu, pui du mei ma ku nia, ne na ja de le. Za de. Anui kum ku ra be za, ting a tam ti ta ta, ne nui, te ta lang mai mak ze, kum bi bi, kum bi bi de, te mi de, mi sui sang le. Anui ting ka ma. Ze anui ma bu ze san ne pi ze ni san ne sai da, ne, i se lang ne ring ti le, na hi le, te, a pon an sai de le. Zai ne, anui pungchu ba ting te sang ne, 70, 71, 72 ti bam di gu de. Nang ga, nui tew ti ba za, o rai ne tew hang tew ti ba za, 82 na, 82, 82 ne tew ti ba za ting tam ti ang ta. Ai ne na chak chu ba dai da. No tew, ta lang mai ma ge pung mi, pung mai bi me sui sang le. Lam na du, sui sang le. O, Ra Tingwang ne, pe za nui, Laisong Youth Association pe dege ngua da bam lau. Cheine kela pun lu pe lu ra ne lam ti te ze. Nsui da. Ningnui ne, cheu ze mchu nge tew ze, program pei cha si ze, zai kela dibe, pei bei. Ne mâ pei ra ga da leu lei ze, mi kela da, nsui da. Laisong Youth Association ding te lau. na ka ram silung pe hei kau ne penui mui pe mui pau lu ze, anui nria lu kua, ngai du kat, acheu ze tew tew de lei. Tew kam mai lu chang ge, youth club gu rabe mai hangge, kebui ga wang de lei. Kebui ga wang ze kebui ke de lei. Zai, chipau mai ge, youth club gu ku de lei, anui base te ra nang gu lei, kacheu lei. Base te ra nang gu lei, kacheu dege, pedung ruage anui gu secretary peu, Idimbe, pa de lei si chi lang peu de lei. O de rang me ze, pa class mengeu a kamai lu gu lei. Pa Hindi du chi lei, pa English du chi lei. Dage pa ne, anui gu base ze kateleu de lei. Base hangge lui a nang mak ge kateleu de lei. Base teleu dege pa ne sandal, eseubibe tuapat peri ram ze kuai ndui lu ze. Sandal ne base te lei. Tau ra hung. Chize nzi tuk. Volunteer, kacheube nga lung. Chile nzi tuk kai. Zai, general hang, chum rang a sandal ne tuk, nzi tuk kai lu ze, white paper ge, chige, youth club, che ro lu chige, white paper ge ta lei. Tek, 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 ta lu ze, kasame digi ne chiak tei, pum ka mi si ne ga sui. Digi ne chiak, chiak, chang, ai lu, Laisongme youth club, du ze, ncha ze, helu ra wang, ne da le, chi base ze kate de lei. Peri sang song ka, madau du base anui ram ge teichum mak lei. Kagane, Idim Babu nui, penui a kachena hela ta gai lu da, aga base mi ram ge kate ngau lu dege, anui du tew de lei. Anui ba ne ne tew de lei, lui a nang lei, anui ba tew lei. Aga chige kawang ibe, white paper gene chi base, pedui, chi stamp pad dui du, mak lei, ink dui ne stamp pad dui gum tew lu, ink dui rie lu de, tau ka de, tau lu tew tok lun ze wang kapai gai gis de, napoine ramme ai gu hu kau mei ge, ram silung peu ba chiang gene, nta ka ma yo, penui suibe, petum, chi, mi sua tak ring mei, pai, hak ring mei lei chi dai ta la, chi git che, ha, ha, ko chau, chau ko gabe la ko, mi suibe, rang dau la, kebui zi tew ra su lei, chipau, kapai lu sui ge, sa ra du ba ma ka chi dai sui. Aga, anui sipeu, ram silungpeu, chuna, ring ze bam ze, kakang hia ma ga di lu la da. Aigum ze, herei kesang ze, youth club tung chua lei. Zai heki du sa ra du ga, ze, heki stamnang club ti, hia ka ro ti, retirement du wang dau lei, rakam du wang dau lei, Hindu me, chipau ba Hindu mi kiri kau, Hindu du wang dau lei, zai, Catholic mi du wang dau lei, ze, heki sa ra ba, ngai ki tew gu lei. LYA, Laisong Youth Association ze, anui ning mi ning ai ni ke lei, kenu ge ranggum ze 2033 kum deset, run anui suage la dei, Jubilee wangchang rabe ze, namai tingkum ge kum hedai kena chang da, ka aipau lungki ge, ndaikau, ndaikau tew gaibe, lameibe du ning ai ni ke, zai kum ringeu, hangchang rabe suage, anui, ndaikau, ndaikau pungwang ze, ndaikau, ndaikau tew ra mei kacheube ze du, anui chi ke lei. Kau tewbi ne lau, LYA gu theme za, Youth for Society ze kacheu lei. Kanamai LYA sabe ze, keluame, zai pebaume hangge, henariame hang runne mak ze, keluame, zai baudime hangge, laisongme leine hangge, a mi lambe pi ne mâ du, a lam gene i du mâ pei dai ra du, kanchui lang du ga da, leus du bai ting ai lu ze, kau mei chî makbe envelope point ne du, i du ba lai ra ning ai da, ga ze, leu rau ze sui ze, LYA gu president du lokat wang rang aige, kuai de. Ai number 20 ne ke ra da. Ai ne, i pigi luai ze kama da, ai mena ze kelum da. Anui pumchume ngi gu chief guest, zane guest of honour, zane naram pelu gu matai, zane aige mpuinung lam gene president secretary tewme, zane naram gu aige youth gu president, zane aige anui puina, rakengna gu, rakengchingme, zane aige mpau kezeime, mpeu kezeime, zane aige wang aime, mpui kezeime, hangteimena, haimena, mikang du haimena ze kelum de lei. Chunage i ne, mâ du, ketuam sam du sa chi lak de lei, kasu du, kedui gene, anui, namai nsuibe, lua dai kena pumchu ngi gu, keloi sam tew ze chuna kang ai de lei. Union lam runne mak le su, a gu personal lam zu i ngau lei chebe, a lung tew kasangbe. Daze, leisi lam ge du, kenu sa wang da repeat tew da ze, anui teri pak mak ka meramme chang chang lak lei. Daze kakellum du anui rangkai ke, mpuipeu tewme, leisi name lei ze, mera puipeu du anui kellum mi ke lei. Mipuipeu zane, mi gu senior leader me du hengeu tew ke, dezaine anui meram chang chang lei chebe. Short speed gene gu long speed ta de da. Te lei ze. Karei ting den lakpui, ting ra ting senei denei me lei, me lei ra hangga lakpui rau lei ke dei, reilung mei me lei. Ane mi ta tew gene kau ra chi la mi. Zai simple living, high thinking ga mi chi de ning chi zang me, simple living, high thinking ga cheu de kau nda mi. Simple living ai ga mi zeme dai ga simple living, high thinking ze kau nda mi. Rang ma gu, kane, king a ra. Kebuibe ge lung, kebuibe ge lung, zai kaningbe hube he. Role of youth in nation building. Heram kateleube ge henariame tangeu. Heram kateleube ge henariame tangeu. The power of book. Aize kunu anui gu damlo ne ize ze pick tew kak lu gu da. Leisi ge mak talin la gu. Nega leisi gu ranchi. Leisi ranchi ku mi. The power of book. Aize, Dage extraordinary skills. Dage bam ziegene a gumbe achievement pa ngau lu de lei. Anui cheu pe anui mi ni masa. Ne Cristiano Ronaldo gum ze, goal ge suikung, suiang gu ne ni mei. Ngugap suikung, ngugap suikung, azang gu lei record ku da. Leu lei ze, kedeiperei ne teisabe, za Lionel Messi, zine teisa lei. Apau story nangnui chu damaibe ze, chi lei chi kau la gu, chi mak, chi mak lei bam gu. Leu lei ze, pe gu story ze, share tew gai ra, petau kanam ziegene, nang chu share tew lei. I, Deiralung ramme, Laisong Youth Association gu President, teune, henai kum tingkum, kum 2025, lua 42, anui hena ria pungchumbe tingmik ze, namai, suna i sing ge, nchat, 10 ze, minute 50 ge, henai kum tingkum hana luai de lei kacheube, anui gu hepipai, anui gu hengampai ze, keloibe tew ze, i ne kedi pai de lei. Peize Tingwang gia gene, mâ kum, lua 43, hena ra tingmik pungchumbe ngi ze, i ne ze dau da ra, i ne ze ngi ra ra hangge, anui tewmename, hena ram leine dage, Tingwang pe ne hinang mai ze bam lau.